Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Yang saya hormati sahabat-sahabat subscriber Shockbacker dimanapun Anda berada, alhamdulillah pada kesempatan malam yang berbahagia ini, aduh berbahagia, ini masih bersama ada sepeda motor Vega on the hot lur. Di video saya kali ini saya akan berbagi bagaimana cara mengatasi speedometer motor Vega yang mati lur. Oke lur, kita tes dulu speedonya hidup apa tidak lur. Ini soalnya ini speedonya mati ya lur. Ini gigi topnya juga mati, netral juga mati. Mati semua ya lur. Bolam speedonya ini saya beli Rp1.000 lur. Ini sama hampir mirip seukuran bola breteng ya, cuman bola breteng ada yang lebih besar juga bro. Oke, kita lepas dulu totoknya lur, bartok lampu depan. Bautnya satu, dan dua. Terus ada ini di bawah sini, kanan kiri ya, di sini juga ada. Oke, saya buka dulu lur. Ini setelah baut ini dilepas, ini dilepas, terus ini sayanya dicongkel dari bawah ya, posisinya gini dikeluarkan. Terus ini ada baut kanan kiri ada ya. Terus setelah itu kita lepas ini pelan-pelan ya bro, ini biasanya natap ya. Oke, saya lepas dulu bro. Oke bro, ini sudah saya lepas ya. Ini ada kabel ya, ini dicabut aja dulu, tarik ke bawah. Nah, ini bolanya putus atau pedot lur. Ini kita ganti aja bro. Ini untuk melepasnya tinggal ditarik aja ya bolanya, terus untuk memasangnya tinggal didorong ke dalam. Ini sudah saya ganti bro, yang tadi sudah kobong atau pedot, ini warnanya hitam ya. Nah, ini coba Anda lepas baut yang ada di sini. Dua, terus ini. Tiga. Terus Anda lepas soket yang ini, bro. Warna putih, agar ini bisa dilepas ya, bro. Kalau seandainya nggak dilepas soketnya juga nggak apa-apa, ini bisa dilepas bro. Ini lur, ini ternyata beberapa juga udah putus lur.
Oke, kita ganti dulu ya, bro. Yang putus kita ganti, bro. Ini, bro, sudah saya pasang kembali ya. Cuman yang batok lampunya terakhir aja, bro. Kita cek dulu. Oke. Ini netral, netral hidup, saya hidup. Terus kita coba masukkan gigi ya. Gigi empatnya hidup, kan? Saya ini. Ini kalau ratingnya ingin warna hijau, carikan bohlam yang warnanya hijau, bro. Oke, tinggal pasang bohlam depan, patok lampu depan, bro. Oke, mungkin cukup sekian dari saya. Jika ada salah kata, saya mohon maaf. Terus jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, bro, agar saya semangat berbagi. Tetap di sini saya tidak pintar, kita semua belajar. Tetap sehat, tetap semangat, tetap sholat, dan jangan lupa sholat. Semakin sholat kita baik, insya Allah hidup kita semakin baik. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.